Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Subscribe goró añár channeloré, ar bell iconoré sibite no foóraiyó. Muúmikká zodi endilla interesting video ókkol faito mone hoódde óile onorá subscribe gorí rakó, free, honó thiañ sára, thiañ no loi. Hello viewers, this is Shafiqul Islam once again. Inshallah, I'll teach you lesson number 1F. Today is our fifth and last class. Inshallah, aziya dase zibá niki 5 nomboror kitab ibár babote zibá niki céc sobok asé, fañswá sobokor maze furaiyum buli hoiyí, ibáre dase furai felaidde. Tóile onorá beggúne ki goríba? Dua goríba. Muúmikká dase ar uggúa ki gorí fari fán, mane ek kelasor híbareyó engoríyore céc gorí fari fán. Allaye sehet afiyot beggún thík raké fán, onoráre Allah taalaye hefazotot rakók, cúndor gorí foraleká gorábok. Baade dase onorá ekkán ham goríyo, ki hoité gile onorá like, share, subscribe, zará subscribe no goró dase tará subscribe gorí rakíyo, like goríyo, share goríyo. Onorá zodi goródde óile gile, tóile añí uggúa dase, maincé to gorér sar, añí uggúa dase dilor maze bol aiyó. Tóile añár gañí diyat táki onorá ín no goríle dase añáttu dilor maze bol no aibó, tóile añí onoráre yián bicí request gorídde. Tóile muúmikká sobok cúru gorí añí. Foila cúrur maze dase W loiyóre sai. W H I S T L E, whistle. Whistle mani óilde bací. W E double L, well. Well mani fatkua. W A T E R, water. Water mani faní. Baade asé X, X loiyóre xylophone. X Y xy, ekbar báingo. L O lo, xylo. P H O N E, phone, xylophone. Xylophone hoóde dhoilla uggúa bazanar jinis, baidda bazana asé de, bazanar jinis, mane tal tul de de héndilla mikká uggúa jinis eriya. Tóile whistle, whistle mani ki? Bací. Well, fatkua. Water, faní. Xylophone, uggúa baza de jinis. Yá añára Y loiyóre sai. Y O K E, yoke. Yoke hoóde bokoriyó hoó, gorur zuañl asé de, naholor zuañl asé de, zuañloriyó hoó. Yoke, yoke mani bok. Y O K E, yoke. Yoke mani bok otóba zuañl. Baade asé zoo, Z diyóre. Z, Z double O, zoo. Z ore Z e no hoó, Z double O, zoo. Zoo mani dase ciriyahana, ó faik focu uán yián raké de thiañ loi loiyóre daháiballa uá, endilla no hoó de ciriyahana. Tóile zoo, zoo hoó de ciriyahana, januaror gór. Zebra, Z E Z B R A, bra, zebra. Zebra hoó de endilla dak, dak, daikka, daikka hodún gúrar dhilla asé. E dak gúra ína. Tóile zoo, zebra, yoke, zoo, zebra, yoke, zoo, zebra, yoke, bok, zoo, ciriyahana, zebra, dak dak gúra asé de hín, sitara gúra, sitara mitara gúra hín eriya. Tóile yá saiyum de asé eçé one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Tóile eçé one or maze ball diye, two or maze hat diye, three or maze apple diye, four or maze bell diye, five or maze ring diye, baade six or maze cup diye, seven or maze pipe diye, baade asé eight or maze diye de asé kite, nine or maze leaf, 10 or maze umbrella. Iín diye de kiyólla hén hoilé, iín dase tuáñra spelling goríyore mukhosto, eçé one asé, one, ball asé, ball ore dase hoilla gorí leké, yián dase tuáñra exercise goráiballa buliyore diye de. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, aziya dase onorá dua borkote 5 nombor céc gura, céc, mane 5 nombor beggún fura giyé goi. Muúmikká dase class one or gua cúru gorí fari fán, dua goríyo, beggúne saiba, like goríba, share goríba, barbar hoó zar, please do like and share and subscribe my channel.